Demon Slayer je završio svoju drugu sezonu. Pošto je mnogo vas tražilo Demon Slayera, a i mi ga volimo, tako da, evo, recenzija druge sezone. I idemo! By the way, izvinite što mi je glas kao iz bunara. Imam kijavicu 2 puta za 2 meseca. Znači, poludeću, tako da... Sorry. Šta se zbiva? Prvo što treba naglasiti je da ova sezona ima 18 epizoda, ali prvih 7 predstavlja film Mugen Train, samo iseckan u epizode. I to me je strašno iznerviralo, jer sam morala da gledam 7 epizoda sadržaja koje sam već videla. Eto. Jednostavno mislim da je ovako suludo popularna anime zaslužila da se isproducira i film i potpuno novih 18 epizoda koje dalje prate priču. Ostalih 11 epizoda se bavi Entertainment Districtom i glavni fokus ovog arka su pored glavnih heroja Hashira, Tengen, Uzui i glavni antagonisti, brat i sestra demoni Daki i Gyutaro. Šta se zbiva? Tengen regrutuje Tanjira, Inosukea i Zenitsua da pođu sa njim u taj Entertainment District. Ono što bi mi nazvali oblast crvenih fenjera, jer je tamo bilo dosta napada demona, jel? Da bi to postigao, Hashira tera naše heroje da se preruše u žene i da se infiltriraju u najpoznatije javne kuće, ne bi li saznali nešto o demonima, jel? Tu dobijamo dosta komičnih scena gde oni pokušavaju da se uklope u taj svet i naravno da im ne ide. Oni su tamo i da pronađu Tengenove žene koje su takođe nestale. Tengenove žene? Da, ovaj Hashira je po mnogo čemu poseban. On je shinobi. Njegova specijalnost je borba uz pomoć zvuka i vibracija. I ima 3 žene. Kako može da izdrži sa 3 žene? Ja stvarno ne znam. Ja sa 3 žene, onake brbljive, onake lapače, u jednoj sobi ne bi preživela ni 3 sata, mislim. Sreća te je on zvučni Hashira. Inače bi mu do sad otpale uši od te 3 žene istovremeno, jel? Zanimljivo je što se on bori uz pomoć zvuka, ali to nažalost nije puno prikazano u praksi. Uglavnom bije i samo bije. Posebno želim da naglasim da on dok koristi moć koja se zove musical score, što bi se prevelo kao na primjer notni zapis ili tako nešto, a definitivno ne kao skor, ovakve greške u prevodu čine da manje razumemo likove i njihove sposobnosti, tako da prevodioci treba da obrate posebnu pažnju na ovakve stvari. No, Tengen je generalno simpatičan i dobronameran i predstavlja prilično drugačiji tip osobe nego što je bio prethodni Hashira, Rengoku. Jeste, on je bio vatren, ali mislim da nije bio dovoljno vatren za 3 žene, tako da je Tengen očigledno bar u nečemu bolji od njega, jel? Mada Tengen u više navrata hvali Rengokua i veliča njegovu snagu i talenat, što govori koliko ga je Tengen poštovao. No, pređimo na vrhunac ovog arka, a to je sukob naših heroja sa bratom i sestrom demonima, Daki i Gyutaro. Oni su stvarno fantastično dobro osmišljeni i izvedeni, pravi zlikovci ovog arka. Posebno je interesantna ideja o dvojnom demonu, kojeg možete poraziti samo ako im oboma odrubite glavu u maltene isto vreme, jel? Ne samo to, priča nam je uporno predstavljala Daki kao jedinog demona, Muzanovu višu šesticu, da bi nam u ključnom momentu ubacili i njenog brata kao dodatnog antagonistu. Sad je pravo vreme da se pomene animacija, koja je stvarno fantastična i vredi svake pare koje je UFO Table ili ti UFO table uložio. Bukvalno spektakl za oči. Oni se svi zajedno, i Tanjiro, i Zenitsu, i Inosuke, i Tengen, i sve njegove žene bore u finalnoj borbi ovog arka, a morali su da udruže snage jer stvarno nije zezanje ubiti višu šesticu, jel? Posebno značajan moment je kada se u borbu uključi i Nezuko. Nezuko-chan! Nezuko-chan! I dobijemo šta?
odraslu verziju Nezuko, kojoj je najviše odrastao dekolte, jel? Mada i njene moći su se drastično povećale i ona sad vlada svojim krvnim veštinama koje su srećom idealne za borbu protiv drugih demona, a i leče protiv otrova, jel? Uvek je zanimljivo čuti glas od Nezuko i videti je kako radi nešto drugo osim da spava, tako da je ovo bilo posebno lepo iznenađenje. Ono što izdvaja Demon Slayera od drugih priča jesu produžene borbe i način na koje su prikazane. Dok ih gledamo, stvarno saosećamo sa herojima, jer da bi pobedili moraju da se mnogo pomuče i da daju svoj maksimum. Sad, svi šoneni daju svoj maksimum, ali ovde je to tako realno i brutalno dočarano da stvara poseban osjećaj nelagodnosti i brige prema našim herojima dok gledamo, jel? Stvarno, svo osmoro koji su se borili protiv Daki i Gyutarua su dali apsolutno sve od sebe i tek posle izuzetno brutalnih scena gde je naizgled sve izgubljeno, tek onda na kraju naši heroji uspevaju da pobede. U shonen pričama ne volim kada se likovi regenerišu. Zašto? Jer onda povrede i uložen rizik gube na svom značaju. U Demon Slayeru toga nema. Ok, demoni se regenerišu, ali heroji definitivno ne. Svaka povreda je bitna. Svaki odsečen deo tela neće magično izrasti opet. Tengen posle bitke ostaje bez oka i šake i to utiče bitno i na njega i njegov budući razvoj lika, jel? Ulozi i rizici moraju biti veliki, a isto tako i cena koja se mora platiti, makar to bio deo tela. To daje bitkama i razvoju priče moć, snagu i napetost koja je u Demon Slayeru stvarno fantastično dočarana. Od heroja najsnažniji utisak ostavlja Zenicu, koji spava veći deo borbe, ali to ga ne sprečava da bude na nivou sa Inosukeom. Čuti Zenicuov glas kada smireno priziva svoje veštine disanja sa smirenim i ozbiljnim glasom je apsolutno neverovatno i ostavlja intenzivan utisak. Svi su ga pljuvali, a on ispade igrač broj 1. Sasu ga Zenicu. No, najveći utisak ipak ostavljaju zlikovci, brat i sestra, Daki i Gyutaro. Demon Slayer je sad već čuven što svojim antagonistima redovno daje tužne pozadinske priče. To se doduše dešava i u drugim shonenima, ne uvek, ali ovde je to izuzetno kvalitetno izvedeno. Šta biva? Gyutaro i Daki su bili ljudi iz jako siromašne porodice i ne samo da su odrasli u velikoj bedi, nego su i oboje bili mučeni od detinjstva. Njihova tužna priča se i ne bi završila na poseban način da Daki nije napala svoju mušteriju i oslepela je. Kao kaznu ona biva spaljena. Gyutaro, koji je do tad postao prilično brutalan uterivač dugova, na to potpuno izgubi razum i poubija sve odgovorne, ali pritom i sam ostajući na samrti. U tom trenutku im prilazi tadašnja viša šestica doma i videvši u njima potencijal, pretvara ih u demone. Doma će i sam biti od važnosti kasnije u priči, ali o tom potom. Posebno je emotivan razgovor između Dakija i Gyutaroa, dok su im odsečene glave, kada besno vređaju jedno drugog. Gonpachiro, kako ga Inosuke zove, Dobrica kakav jeste, pokušava i uspeva da pomiri posvađane brata i sestru na samrti. Lik Tanjira je možda i previše empatičan i saosećajan i definitivno po tome podsjeća na Emu iz Promise Neverlanda, što baš i nije dobra stvar. Ja ga razumem i ja sam isto tako. No, dalje vidimo i razgovor brata i sestre demona na onom svetu gde Gyutaro pokušava da odgurne sestru od sebe, misleći za sebe da je izgubljen slučaj i osuđen da večno bude zao
i demon. Zašto želi da je odgurne? Pa on želi da je poštedi takve sudbine, ali ljubav između njih dvoje prevlada i Daki, to jest Ume, insistira da ostane sa njim čak i u onom svetu, da njihove duše i dalje budu zajedno, ma kakva da ih sudbina očekuje. A videći plamenove u koje oni zajedno koračaju, čeka ih prilično paklena sudbina, koju su realno i zaslužili. Njih dvoje su zanimljiv kontrast na više načina, ali najizraženiji je fizički izgled. Gyutaro izgleda ružno, bolesno, neuhranjeno, poremećeno, a Daki je lepa i zdrava. Takođe je njena borbena moć sa tkaninom izuzetno je originalna i zanimljiva za gledanje, za razliku od tipičnog hladnog oružja koje koristi Gyutaro, otrovni srpovi. Njihova priča je dirljiva, srce parajuća i čini da skoro zaboravimo da su bili monstrumi koji su poubijali ko zna koliko ljudi. Takođe želim da napomenem da voice aktor koji daje glas Gyutaru je fantastičan. Znači, tako je dobar posao odradio da sam ja zadivljena. Uopšte nije lako glumiti ni ludog, ni besnog, ni pomahnitalog demona. Svaka mu čast. Često glumi nekog tragičara. Dalje, njih dvoje bi i uspeli u nameri da poubijaju naše heroje, da Nezuko nije shvatila da može da izleči ljude od otrova. Baš je dobro da je upravo u ovom trenutku otkrila da to može, inače bi bar pola glavne postave bilo poubijano, jel? Na kraju se na kratko pojavi i zmijski Hashira, Obanai i Guro, koji prilično grubo i neosetljivo kudi Tengena, što se toliko mučio protiv najslabijih viših demona, i govori mu da mora da nastavi da se bori iako je ostao bez ruke i oka, da mora da nastavi da se bori čak i ako umre. Malo nas je ovo podsjetilo na moment iz Titana, ali je ovde to malo lošije izvedeno i deluje više surovo nego konstruktivno. Na samom kraju još saznajemo da su vođa Hashira Kagaja i vođa demona Muzan u dalekom krvnom srodstvu. Kako to tačno utiče na priču će biti pojašnjeno kasnije, pa nećemo spojlovati. Posle toga vidimo Akazu, demona koji je ubio Rengokua, prizvanog u zamak večnosti, sedište Muzana. I on zaključuje da mora da se oslobodilo mesto među višim rankovima demona. Priča se završava na generalno pozitivnu notu, za razliku od Mugen Traina, koji je bio prilično depresivan. Gonpachiro je zahvalan što su svi preživeli i mogu da nastave u borbi protiv demona. Fantastično animirano, priča je dobra, verna mangi, antagonisti su zanimljivi i data im je odlična priča. Borbe su apsolutni vrh animacije koji možemo da očekujemo od modernih anime, jel? Generalno veliki uspeh u praktično svakom pogledu i mislim da fanovi Demon Slayera mogu biti iskreno zadovoljni. Ako vam se svideo ovaj video o Demon Slayeru i želite da pravimo još sadržaja vezanu za ovu anime, pišite u komentarima ili pišite na Instagram. Ne zaboravite da like, share and subscribe. To je sve za ovaj video. Arigato, vidimo se, matane!